Gisangyaw ninyo ang akong kamatayon hangtod sa akong pagbalik. Hallelujah. It's all about Gamay ra. It's all I ever want. I make it at your feet, Lord. Less than you deserve. All I'm here for. Precious and my desire is a hope is on my door. Thank you, Jesus. Like his your blood has filled my heart as an offering to my King. Here I am, take me as an offering. Here I am, giving every heartbeat for your glory. Here I am, take me, and as an offering. Here I am, giving every heartbeat for your glory. Hallelujah. Amen. Thank you, Jesus. Atong isang pa. Atong masalamatan. Ginoo, salamat, Lord God. Sa pan, Lord God, na nagsimbolo sa imong lawas, nag-iula sa krus. Aron kami makapaton o kaluwasan o kagawasan. Salamat, Ginoo, sa kumplitong kaayuhan. Kinsa man karon ang naay balatian naman. Salamat, Amahan. Pinaagi ni ini, Lord. Pinaagi sa imong mga napot kami na naay. Ginoo, aming partake, Lord God. Nagsimbolo sa imong lawas, Amahan. Thank you, Lord God, in Jesus' name. Amen. Let's partake. Gatong isang mangkupa. Ginoo, salamat sa bagong kasabutan. Dinig ko pa, Lord God. Nadugo, Ginoo, na simbolo sa bagong kasabutan. Tali ka na mo o diha ka nimo, Ginoo. Salamat naman sa tanan. Yan ang magdilud-anon ka sa matagusa ka na mo, Lord God. Kanunay ka, nagagiya, nagaban, nagabutikta. Salamat, Ginoo, sa imong pagsilyo ka na mo, pinagi ni ini, Ginoo, na simbolo, Ginoo. Salamat sa tanan, Lord. Imo lamang ang Ginoo himaya ang pasalamat sa pangalan ng Jesus. Amen. This one. Here I am, take me as an offering. Here I am, in every heartbeat for your glory. Here I am, take me as an offering. Here I am, giving in every heartbeat for your glory. And take Atong sunod ang communion. Offering. Sorry.